Ingdeng 31 Langpher ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Ingdeng 31 Langpher ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje chesik chedang pon penang an asai tang-etlo pu, lapen asan chomtin pusitame chesik chedang pon tang-etlo. Lapen pining an ke Langpher ahavar along 18 aterang an chetong tanglo. Lapen Langpher ahavar amei along ason ason kachepate pusitame pado ponji pusi nangpachinidun. Volongkom Aji pen Amlin Phangchopi report, Idu Live. Si angdeng Langpher ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje, bangso Rong Aje methang aklam along media korte atum kahumri apot aphrangsi nelitum Langpher ahavar amei lapen ke Tirikam amei ahin pen nangtum aphan suri suri akardom lapen kachoro pajirlo. Jasemet bangso ahavar Riso Nimso Rong Aje pining an ningkan 31 kengkam chejor. Aningkanvang sitame tiri amei lapen ke Central Committee atum pinkhat ateng calendar program asonsi vangbom vangbom pensi jasemet labangso Rong Aje nangtalon bom vangbom. Si Central Committee mate Tirikam amei atum pen nangpinkhat, tiri amei atum pen nangpinkhat ateng pen jasemet nelitum pining bangso Rong Aje aphan chepate ason abang kadokave son 31 an chepate doji, kechengsi adap abangke nelitum rong ketong pensi pangcheng ponpo. Lapen pen abarim kekan Nimso Kerong, Rit Nongchingdi, Hacha kekan, Bajar kekan, lapen dia kimi lun anatthu puna jasemet lun cheto, lapen lun sampung, lapen abarim alun amukha, Bongoi alun, lapen Solo Patok alun, Tuwa E, lasonsi abarim alun sitame son dopo, lapen pen pathu parong rona, Hambi pathu, Kengdongdang kekat, lapen ke Sonsuri kachibuk. Ke dolang, do son 31 si nelitum pining bangso Rong Aje along chepate ponji, lapen sanchom amei kadokave aningkanvang 18 si dolo, seta pining abang Rukasen College along sitame isi sanchom amei do nangji pu pen alanglitum choningri pen nelitum havar amei lapen Tirikam amei chingvai pensi alanglitum aphan sitame pining pen ahok angkilo. Lasi kadokave 19 sanchom amei dolo. Lapen chesik chedang abangke jasemet Tirikam amei lapen havar amei atum sitame kechunsi kedolo. He pen lapen ke nelitum bangso Rong Aje cheng ponpo, pen tarik 21 pen ke itum Mirjeng kedeng matang ke sanchom amei atum aphan kedeng cheng ponpo. Lasi jasemet kadokave ilitum Langpher along ning kachethe Karbi Anglong Autonomous Council EM, ake hai Munuram Lekthe pinkhat lapen Central Committee pinkhat, Tirikam amei kadokave cherap chetu pen, lapen nanglitum kapachethang asanchom amei atum pen nanglitum cherap chetu pen jasemet kechunji anatthu si kengkam chejorlo, si me-et ingsamjin rat-et pensi pini bangso Rong Aje chunpo pusi neli ning chethe ponlo, lapen ansosi kachetu cherapji aphan ta neli nanglitum laso kachethang abang angsong an ponji aphansi choningri pen neli lamthe pen. Nangsi jutang chinghon kardom. Non kevangji Kre chiklo mate pinap pen dak Langpher ahavar Riso Nimso Rong Aje cheng pon-ikpo. Lasi laso kecheng ponji along kekim kerang mo sitame ketangtang si ke-onglo. Phan 95 an bak ke chun ponlo. Ladak selfie point sitame tang pon-ik, lapen donri sitame tang pon-ik. Lasi ladak kekim kerang amo do-an ta, lapen ako kachepate atum aphan kopipi ason amo ma kesi kedang pon an tame nelitum Tirikam ahin pen neli chesik pon dolo. Lasi ladak pini la ning ingdeng 31 Langpher ahavar Riso Nimso Rong Aje aningkanvang pen sitame non pining ma asapso keprekji abang lalo, donri sitame pining pen asapso paprek chetlo. Lapen de ladak jitu screen amo sitame ladak drone haihui tame pining pen bang ladak LED, LED. LED, LED tame thik. Pining la ingdeng 31 Langpher ahavar Riso Nimso Rong Aje ladak non tarik 21 pen tarik 24 an laso Rong Aje chepate pon along ladak Rangsina Sarpo Hongjai lapen Serdihun Hongjai sitame live pen sitame thetpon longpo. Lapen ako dak drone pangyarponji. Lasi ladak Langpher atok anu lapen ako Karbi Anglong atok anu sitame ladak jitu Langpher havar Riso Nimso Rong Aje laso dak nangkedun thekthe mate dak nangkethekdun longle tame thekpon longpo. Live thekpon longpo. Laso live Live abang ke la non dak sitame lapen Kali, kali lapu le la. Karbi Jutang Asong Langpher page along sitame thekpon longpo. Kardom kadokave Karbi Anglong arat lapen Langpher do-an arat atum aphan pining ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen nelitum dak kekim kerang ahin pen kadokave aphan kardom nangpilo, kardom. Lasi pining la ingdeng 31 havar Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan kekim kerang angdeng nelitum ahin pen ketangtang si ke-onglo, pini angbong patanglapji aphan si kabor-ilo pen ako tangvekpo non, almost only like 99% something like tanglo. Lasi non adon ri abang asapso dolang la pini angbong patangpo, ningve ajo amat handover po la itum keklem asai kopi pisi do ma ladak handover po. Pining abang prekjekji pusi pu. Ason athak ba prekdunji abang ke kaprek thekthelo tame la-an si kebor-ilo nelitum pen selfie point pusitame non nelitum dak neli ning theklong tahai po. Prekjeklo dak ilitum Karbi musical instrument mate cheng buru kopi ma ilitum kedo kadokave pangrumpet pen dak nanglitum thekpon longji. Lapen kadokave majok nahok pen le vang pusitame ladak alangtum mohor chinep longji. Oh, lapen ako hala adon ri pusitame nelitum pining abang paprekjek do. Asapso nelitum dak komane kethek atum dolo, alanglitum pen nang propose lo, son pen langmesenji, komatsi nelitum accept pen dak a-talent nelitum, nanglitum kadokave theklongpo. Hala a-stage along pusitame pining ke LED screen do-i, live streaming do-i, lapen drone lahai kadokave ladak pining kopi a-events ma ke happen, kopi a-events si dak nelitum doji ma, kadokave ta nelitum dak historical isi a-event asonsi paman pon, laso a-records ta nelitum bipon, birti pon longpo. Lapen kadokave nanglitum ta thekpon longpo. Lasi non nangkeleji in tarik 21 mate penap pen lo ilitum havar Riso Nimso Rong Aje pangchengpo, penap pen ilitum kadokave reception mate ahin ahin pen kevang ajon atum aphan penap dak nelitum ka-receive po. Ladet pen penap la program list ateng pen adon ri ta penap ingpupo, lasi ladak keklem kedam along kadokave Langpher arat, longri longpat lapen Karbi khei jutang jubat kachinghon akorte ingjir phusar phisar kadokave aklimang phar pen nangdun pen alon nangchipidunji aphansi nelitum kekim kerang asan chom ahin pen nangchiningri. Hala he. Kadokave aphanta la channel kelang atum aphan, Karbi arat atum aphan mehak longsa pen kardom pajirlo. Lapen pining 31 Karbi Zonal Youth Festival aphan nelitum nang asan chom pen abangke kisi kedang abang tanglo. Total a-prize mate anong-e 103 anong-e do. Lapen la 103 anong-e anam lake lakh thom ra suri kethom. Lasi la-an ta non nangkepidun atum do-etlo, donor atum dolaplo. Lapen tangka tame nelitum arideng nangle-etlo. Lapen unit atum aphan tame discipline pen vanglo, discipline pen dak nangchepatedunlo. Laso anong-e nanglitum kachepaduk anam abangke nelitum nangthupi-etlo. Lasi samjin nono jutang abang pachun pamelo na. Nono. Lapen jutang kachinghon ajoine la nong-e nangkepidun atum aphan aphan kevangji ke 24 arni si alanglitum aphanta Karbi manpeng kedo apoho pensi arju pon-ik. Lapen alanglitum aphan isi memento mate kachoro alo ta rat angno si nelitum pajir ponpo. Lasi la nong-e nangpidun atum an sitame halabangso amei kevang kaji aphansi non pen pachini meklo. Kardom. Kardom, nanglitum social media do-an aphan, nelitum Karbi Anglong arat do-an aphan, neli ahin pen kardom nangpilo, media do-an aphan ta. Nelitum dak Langpher Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 31 kepadopon along neliphan market sub committee a convener nangbakponlo. Lapen nelitum a committee dak bangkep do. Laso committee angbong pensi nelitum kadokave dukan pakimlo, a dukan ke 44. Lasi laso a dukan 44 pen nelitum adam pinanglo la vendor atum aphan, ihum along 1500. Lapen nelitum enponlo ihum along 3500. Lapen angtan abang nelitum abang hadak ke 68 ta a dukan do angtan abang ta. Hala ta nelitum ihum along 60. Lapu-an enponlo, lasi nelitum abang ke ning pulote so dukan abang. Convener chuning ta neli cholo, amat ako pining thot ta neliphan nangpilo. Pining abang ke a dukan arlo abang nelitum aphan, pining abang ke a dukan nangpa-ai chetlo, a dukan abang 44. Chuning abang ke 40. Lasi angtan abang dothulo 68. Pining abang. Lasi ba non ako vangbomlang, alangtum nang-enbomlang, lasi ko-ansi non ako duli abang ke angtan abang ke nelitum thik selam nangthan thekthe. Lasi arlo abang ke 44 ta sopta mane enlaplo. Lasi la-an se, la nelitum market abang ke, ini non kechelang dam ateng pulote mesen met pensi nelitum chunponpo pusi nelitum. Lapen a dukan abang ke nelitum arlo kepajorji abang ke lalo piri, lapen ke la hotel mane la aning hang aling abang nelitum pajorpondetlo, nelitum abang ta mane hai jorlongle pu abang nelitum puponpe, lasi aning hang aling si pajorlo, seta piri abang ke la solen abang ke piri lok pusi nelitum mathaponlo. Lasi nelitum market sub committee convener ahin pen ke lapu-an si nelitum puni nelitum matha. Si Langpher havar Riso Nimso Rong Aje non 3 achiklo Bhomti niphai 21 pen Durmi 24 an dak Rong Aje kepat kebi ponji. Laso abang ke nelitum dak live hote la jitu drone sitame pangya ponpo. Lapen laso Langpher Hadak pensi live streaming abang ke. Lasi laphai pachethang jitu la drone sitame thik ponpo lapen ko Langpher PCS Facebook page along sitame thek pon longpo. Anuttin abangphu bangpi atum sitame dak laso Rong Aje along nangchetongdun thekthe, ba nangkelangdun apor avi atum sitame halaso live ape kene Facebook page along si thek pon longpo. Ason ason kachepate pen danglok. Ta ko-an ma kachepate ason mung kedo-an tame halaso Facebook page along si thek pon longpo. Ning dak nelitum Langpher Riso Nimso Rong Aje, labangso ingdeng 31, labangso arong aje ketalon ponji aphan nelitum dihin sanchom anatthu pen sitame nelitum chesik chedang nangklembom vangbom pen nelitum pini an abang ke penang an nangchunlo dihin anatthu sitame, lapen laso dihin anatthu dak Langpher along itum Karbi kethek muchot re muchot atum penang an nangkacherapdun do. Lasi nelitum dihin asanchom pen sitame dak Langpher along la dihin anatthu nangcherapdun atum aphan sitame nelitum anatthu pen kurvangthu pajirlo, lapen ansose nangkacherapdunji aphansi nelitum dihin asanchom pen ta choningri ponlo, kardom.